Umpama Teungku Imum seumayang Maghrib, ya, geubeudôh keu rakaat nyang keupeuet gitu. Ya, bak rakaat nyang keulhèe, geubeudôh ju keu rakaat nyang keupeuet. Geutanyoe ka yakin teuh, ya, rakaat Teungku Imum bunoe ka lhèe boh rakaat dan geubeudôh nyan keu rakaat nyang keupeuet. Nyan tanyoe makmum wajéb bèk mengikuti. Ya, ka? Wajéb bèk taikot Teungku Imum. Meunyoe seandai jih taikot, seumeuntara geutanyoe ka yakin teuh jumlah rakaat jih ka sempurna, tapi taikot lom bak rakaat nyang leubeh nyan, nyan geutanyoe makmum bateue seumayang. Ya. Teuma Teungku Imum meunyoe geusaja bateue cit, tetapi gobnyan karena ragu geubunoe. Ya, peue lhèe rakaat nyoe peue dua. Ha, karena ragu. Jadi geubeudôh ju keu rakaat nyang keupeuet gitu. Seumeuntara geutanyoe makmum ka yakin teuh seumbahyang nyan ka lhèe rakaat nyang seumayang Maghrib, nyan tanyoe hanjeuet lé ikot untuk tajak beudôh ngon Teungku Imum jak tamah rakaat nyan. Ya, nah. Ha, kiban cit tanyoe, nyang pertama karena kesalahan terjadi bak Teungku Imum, sunat bagi tanyoe makmum untuk memberitahu. Kiban taberitahu, tabaca subhanallah. Subhanallah. Nah, dengan taniet lam até teuh untuk zikir. Bèk taniet lam até teuh untuk memberi tahu imam. Ha, imum ka geubeudôh keu rakaat nyang keupeuet. Tanyoe likot, subhanallah, takheun. Ya. Nyang taniet lam até teuh keu zikir. Ya, kon untuk memberi tahu imam. Lé Teungku Imum meunyoe biasa artinya Teungku Imum nyang mengerti, watèe geudeungoe meuseujid makmum ka ditasbih, ya, nyan biasa Teungku Imum geuriwang bak buet awai bunoe. Ha, meusti bunoe awai putra, sigohlom geubeudôh nyan geuduek. Ha, sama dengan geuriwang lom bak teumpat duek nyan. Ha. Tapi meunyoe Teungku Imum hana muphom, ka geulanjut jih nyan. Ha. Teuma watèe ka geulanjut lagèe nyan ju, tanyoe makmum ka lheueh tatasbih bunoe, ka geuh. Berarti hana lé taikot di tanyoe deungon Teungku Imum, tapi tateruskan laju, meusti bunoe rakaat nyang keulhèe, tateruskan laju tanyoe untuk baca tasyahud. Nyan sampai selesai tasyahud, Teungku Imum ka geutamah ju keudroe saboh rakaat inan, ka geutamah, tanyoe makmum hanjeuet ikot. Ha. Ha? Jadi kiban jih tanyoe ka keuh tapreh. Ha, tapreh tabaca ju tasyahud keudroe teuh, tabaca doa-doa ju doa tasyahud keudroe teuh. Ka habéh tabaca doa-doa nyan, Teungku Imum gohlom miseue jih geuduek tasyahud. Nyan tanyoe jeuet dua boh pilihan. Mana dua boh pilihan? Jeuet tapreh Teungku Imum maju sampai Teungku Imum geuduek baca tasyahud dan tasaleuem geutanyoe beserta imam, dan jeuet geutanyoe tasaleuem laju keudroe teuh, hana lé tapreh imum. Tapi meunyoe tasaleuem keudroe teuh, nyan geutanyoe wajéb taniet mufaraqah. Ha, sigohlom tasaleuem, beuna taniet lam até teuh, lôn parak imum. Ha, kan? Lôn parak imum. Baru nyoe, "Assalamualaikum warahmatullah." Ha, tapi meunyoe hana taniet parak imum, tasaleuem laju, nyan bateue seumayang di nyoe. Ha, kan? Tanyoe bunoe ka tabaca tasyahud laju keudroe teuh, tapike ju ka abéh tanyoe. Innaka Hamidum Majid, Teungku Imum mantong meusti jih teungoh baca Fatihah ataupun ka geurukuk. Geutanyoe tasaleuem sabab ka abéh bunoe. Nah, tasaleuem ju, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Dikira na preh-preh lé Teungku Imum. Nyan geutanyoe bateue seumayang. Nah, pakon bateue seumayang? Karena geutanyoe ka tapeubuet buet nyang hana geupeubuet lé Teungku Imum, sementara geutanyoe mantong hubungan ngon imum nyan. Ha, ka? Sementara geutanyoe mantong hubungan ngon imum, tetapi ka tajak peubuet buet laén, nyang buet laén nyan buet nyang hana geupeubuet lé imum. Ha, peue buet laén nyan keu tajak saleuem bunoe, imum teungoh geurukuk miseue, ha, geutanyoe ka tajak saleuem. Nyan bateue seumayang teuh meunyoe hana taniet mufaraqah imam. Ha. Tapi soe göt taniet mufaraqah imum inan deungon tapreh Teungku Imum untuk saleuem sigoe ngon imum teuh tanyoe. Nyan leubeh göt untuk tapreh Teungku Imum saleuem sigoe ngon imum daripada tajak mufaraqah Teungku Imum tasaleuem keudroe. Ya, ka? Nyan apabila bunoe ka teujadi keusalahan, lé geutanyoe ka abéh seumayang teuh, lé Teungku Imum ka geutamah, nyan geutanyoe hanjeuet ikot, dan óh watée hana taikot nyan geutanyoe talanjutkan laju lagée droe teuh, tanyoe duek tasyahud, baca tasyahud, ya, kemudian bak akhé jih, meunyoe taneuk saleuem, wajéb taniet mufaraqah, Meunyoe hana tasaleuem, ka kheueh tapreh ju teungku imum, saleuem teungku imum teuk, baru tasaleuem idéh. Ya. Ha? Jadi, kesimpulan nyoe, sebagian daripada syarat geutanyoe untuk sah ikot imum, wajéb geutanyoe muwafaqah deungon imum pada buet-buet sunat nyang apabila hana tamuwafaqah, hana muwafaqah tapeubuet lagée imum peubuet, meunyoe hana tapeubuet, jeuet keu reuloh beuntuk seumbahyang. Ha, makna reuloh beuntuk seumbahyang ka hana lé seumbahyang geutanyoe ngon teungku imum hana lé sama beuntuk. Ha, miseue tanyoe tadong teungku imum ka geusujut. Teungku imum geudong, geutanyoe miseue jih taduek. Ya, nyan geukheun deungon mukhalafah geutanyoe nyang mukhalafah nyan nyang jeuet keu reuloh beuntuk seumbahyang. Ha. Ka. Óh lheueh nyan keumbali tanyoe bunoe miseue ka lagée nyan ka taikot teungku imum bunoe bak sujut tilawah. Geutanyoe mantong teungoh tabaca Fatihah. Ya, watée geubeudôh teungku imum, geutanyoe ka tabeudôh lom, nyan kiban, peue talanjutkan Fatihah nyan, ataupun geutanyoe tabaca Fatihah laén. Nyan lanjutkan Fatihah nyang teungoh tabaca bunoe, ya, hana payah tamulai keumbali untuk membaca Fatihah nyan. Ya, pakon? Karena ikot teungku imum geutanyoe bunoe untuk jak sujut tilawah nyan, nyan hana jeuet keu puntông muwalat Fatihah. Pakon na puntông muwalat Fatihah? Karena tapeubuet geutanyoe buet nyang geuyue. Ha, na lagée miseue geutanyoe tabaca amin teungoh baca Fatihah. Imum teungoh baca Fatihah. Abéh Fatihah teungku imum, "Waladdallin. Amin." Taikot geutanyoe, "Amin." Sedangkan geutanyoe bunoe teungoh tabaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin." Taikot teungku imum. Ha, ka? Nyan ka tapiôh geutanyoe, artinya hana lé tabaca Fatihah, ka tabaca amin. Nyan lé tabaca amin kiban, peue talanjutkan Fatihah, peue taulangi. Nyan lanjutkan. Ha, jadi hana jeuet keu puntông muwalat Fatihah geutanyoe, karena nyang tapeubuet nyan adalah ata nyang geuyue. Ha. Jadi, seuôt amin geutanyoe ngon teungku imum nyan, nyan jeuet talanjutkan ju lheueh nyan membaca Fatihah geutanyoe nyang keulhèe ubé. Ha, jadi ka dua bunoe, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Amin, teungku imum tanyoe. Amin. Meunyoe hana taseuôt, hana sunat itu. Ha, ka gadôh sunat. Ha, ka? Ha, hana taseuôt itu, ka gadôh sunat. Padahai sunat geutanyoe seuôt amin nyan, bukon fadilah jih sangat rayeuk. Ya, peue fadilah jih apabila geutanyoe taseuôt amin, takheun amin meusigoe ngon kheun amin teungku imum, nyan geutanyoe geupeuamphon sigala dosa. Ha, pakon? Karena amin nyang geuamini lé teungku imum nyan, amin nyang geuikuti oleh para malaikat. Ha, tapeusigoe tanyoe baca amin ngon teungku imum, nyan meurumpok fadilah jih geupeuamphon sigala dosa. Ha, kiban lé teungku imum baca, tanyoe pih amin. Bèk awai tanyoe, bèk teungku imum baru waladdallin. Amin tanyoe makmum. Ha, teungku imum baru a, tanyoe ka amin tadi. Ha, nyan hana pahala tu. Adapun ka lheueh geubaca amin teungku imum baru tanyoe amin, nyan pun hana pahala. Ha. Jadi kiban cit nyang na pahala, amin nyang meusigoe deungon bacaan amin teungku imum. Ha, waladdallin. Amin. Ya, dia habis tiga ngon teungku imum. Amin. Ya. Ka. Kemudian dan dalam membaca amin nyan, ya, ingat-ingat dia biasa tanyoe hana beutôi tabaca amin nyan. Ha? Ha, dalam membaca amin nyan, baru na makna nyang dimaksud apabila geutanyoe tabaca amin nyan deungon panyang. Amin. A panyang, mim panyang, paling kureueng yaitu satu alif. Amin. Ha, tabaca amin. Bèk tabaca amin nyoe, amin. Ha, ataupun amin. Ha, nah, ha. Pakon? Karena makna amin nyan na peumacam, na makna amin makna jih jujur. Na makna amin keupeurcayaan. Na makna amin aman. Na makna amin istajib. Ya, nyang geutanyoe maksud. Ya, peue makna jih istajib, artinya neuteurimong, ya Allah. Ya. Kiban cara geutanyoe tabaca amin nyang bermakna istajib? Deungon mad, tapeugah bunoe bak a dan mim. Amin. Nah, ni. Bin a panyang, min panyang. Nyan baru na makna istajib. Ya, peue makna? Neuteurimong, ya Allah. Ya. Tapi meunyoe taseuôt amin, ya, amin. Ya. Nyan peue makna jih? Aman nanti. Ya. Ya, aman. Ya. Nyan amin nyang taseuôt nyan boh amin lam seumayang bunoe ataupun amin nyang geubaca doa Teungku Imum. Ha, beutôi lheueh seumayang nyan baca doa. Ha, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin." Taseuôt. Ya, ka? Bèk Teungku Imum kunanna minal khasirin. Amin. Ya. Lé Teungku Imum geulakèe bunoe perlindungan bak Allah daripada kerugian, ya, karena geutanyoe berbuat zalim, talakèe beupeumeu'ah dosa geutanyoe lé Allah. Ya, lé makmum jiseuôt aman. Ya, ka? Jadi hana sama antara maksud Teungku Imum nyang geulakèe doa bunoe dengan maksud amin makmum nyang diseuôt dengan amin. Ya. Karena amin nyang ét nyan bermakna juga aman. Ya. Ka, "Allahummaghfir lana dzunubana," ya Allah, peuampôn dosa kamoe. Amin. Taseuôt nyang makmum. Neuteurimong, ya Allah. Ya. Ka? Tapi meunyoe taseuôt, ya Allah, itu Teungku Imum, "Rabbana, Allahummaghfir lana," ya Allah, peuampôn dosa kamoe, peuampôn dosa ureueng chik kamoe. Aman. Ya. Ka? Jadi hana meurumpok geutanyoe fahla meunyoe bak amin lam seumayang bunoe, dan hana meurumpok maksud geutanyoe deungon amin nyang taseuôt doa. Artinya hana meurumpok maksud doa. Ka? Nyang doa bunoe talakèe geutanyoe beuampôn dosa, lé Teungku Imum geulakèe ampôn dosa, seumeuntara geutanyoe makmum kon tameulakèe beugeuteurimong lé Allah. Meusti aman. Ya. Jadi nyan payah tapeurhatikan tanyoe maséng-maséng, ya, leubeh-leubeh tanyoe taikot imum, ataupun taikot doa ureueng nyang baca doa. Ya, meunan. Tabaca amin deungon a panyang, min panyang. Amin. Amin. Ya, meunan. Di antara a dan min nyan soe leubeh panyang? Sama. Sama. Saboh alif. Saboh alif. Ya. Ya. Amin. Ya, panyang saboh alif. Ya, meunyoe panyang amin, ya, nyan makna jih jujur. Ya. Ya. Saboh teuk lagèe nyan cit, ya, amin. Ya, nyan makna jih peue? Keupeurcayaan. Ya. Ka? Nyang beutôi makna jih beutôi. Amin. Nyan baru makna jih istajib dalam bahasa geutanyoe, neuteurimong, ya Allah. Ya. Ka, jadi nyan dalam geutanyoe membaca amin. Kemudian bacut teuk, nah, tinggai teuk amin nyan. Ya, bèk leubeh awai tanyoe kheun amin ngon habéh doa. Ha, dia kata, "Rabbana atina fid dunya." Ha, nan baru kheun di Teungku Imum, "Amin," dia baru hasanah. "Wa fil akhirati hasanatan wa qina, amin, azabannar," Teungku Imum. Ya, nyan meunyoe almarhum Abu Lubili neupeugah bu. Meunyoe tanyoe awai taseuôt amin gohlom habéh keu doa Teungku Imum, nyan malaikat gohlom geubuka umpang. Ya, untuk geuteurimong doa geutanyoe. Jadi, watèe habéh doa Teungku Imum baru geubuka. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya, geubuka umpang baru nyoe, "Amin." Rhot lam umpang malaikat. Ya, geubuka. Ya. Tapi meunyoe awai tanyoe, ya, "Rabbana atina fid dunya," gitu ya, "Amin." Ka, malaikat meunan gitu. Ya. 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 "Wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Ha, buka lom. Ya, amin. Rhot lam umpang ya. Ya, ka? Tapi meunyoe awai geutanyoe amin sama dengan umpang lom teuhah. Ya, meurhot dulu luwa. Ya, keu jih pi keu gura pi na gura lé pi. Tapi nyang walaupun nyan keu gura, tapi nyan beutôi. Ya, jadi bèk tapeuawai tanyoe, óh lheueh nyan bèk pih leubeh akhé tanyoe. Nah, óh lheueh nyan saboh teuk laén tanyoe. Nah, miseue awai tanyoe tu amin gohlom habéh geubeukeun gohlom trok bak habéh doa Teungku Imum. Nyan Teungku Imum nyang baca doa nyan hana seumangat. Ya, itu dia. Amin. Lagèe ureueng peugah haba, nah. Ureuëng peugah haba, golom habéh geupeugah haba. Oh, ka jeuet, ya, ka jeuet. Nyan golom habéh geupeugah. Ka jeuet. Jadi, hana seumangat ureuëng peugah haba. Ya, jadi, geuh mandum geutanyoe beumeuseni kheun, ha. Ya, jeuet nyan dalam istilah, ya, kheun. Jadi, dengan iman geutanyoe terarah, dengan ilmu mudah, dengan seni indah. Ya, jadi semuanya pakai seni, ya, tadi. Ya, seni nyan tata cara. Ya, peue teuma buet nyang tabuet dengan cara nyang sesuai, dengan buet nyan nyang kheun seni. Ya. Jadi, teuma mandum beuna seni. Ka, ya. Jadi, nyang peureulée tanyoe bunoe, amin nyang geutanyoe baca nyan pada teungoh tabaca Fatihah bunoe hana ikoh mualat Fatihah. Kemudian sujud geutanyoe untuk taikot imum bak sujud tilawah bunoe juga hana ikoh mualat Fatihah. Ya, ka. Ha, di sebagian daripada syarat sah berjamaah, tanyoe makmum wajib muwafaqah, artinya beutaikot lagée nyang geupeubuet lé teungku imum, walaupun nyang geupeubuet nyan adalah buet sunat, nyang kira-kira meunyoe hana taikot, jeuet keu reuloh beuntuk seumbahyang geutanyoe ngon beuntuk seumbahyang teungku imum. Ha. Ka. Miseue hana taikot bunoe, ya, miseue bak surah seumayang, baca sunat ayat apa? Sunat tilawah bunoe. Ya, ayat nyang sunat tasujud tilawah, hana taikot di tanyoe teungku imum, nyan jeuet keu bateue seumayang. Ya, karena mukhalafah geutanyoe ngon teungku imum nyan mukhalafah nyang brat. Ya. Ka. Ka, nyan tu, ha. Jadi, nyang peureulée tapeugah bunoe amin nyan, nyan amin nyan memang watée taseuôt amin, beubeutôi-beutôi beuikhlas até teuh, ibarat keunan nyoe beumengharap kepada Allah. Ya. Amin, teurimong, ya Allah. Ya. Bék tanyoe teungoh tapeugah haba, ataupun tanyoe teungoh lalé-lalé, dia amin. Amin. Nyan hana rôh tanyoe dalam doa nyang geubaca lé ureuëng baca doa. Nah.